Oke, jadi video kali ini gue bakal main lagi. Tapi kali ini kita main sama sih, jadi kita main first to six. There will be 4 pairs, which berarti 8 orang, 2 court. Jadi kita bakal tuker-tuker terus. Kita main first to six. Jadi kayak pasti kita setidaknya ketemu sekali dari semua lawan. Terus kita satu. Tadi harusnya kita mainnya cuman kayak 4-5, berarti 4 match, around 4 match. Jadi main 4 kali, 3 pair beda, satu lagi itu sama. So enjoy the video. Oke, so first match kita ini kita lawan Rusty dan Chang. Jadi both of them are really good players dan gue di partneran sama Joe. Ya, intinya kayak kita karena ini masih agak pagi, terus kayak Joe katanya kayak badannya lebih agak lemes. Jadi kita nggak bisa main pace lebih cepat. Jadi kayak we try to slow the pace of the game down. Dan ya itu first miss fuck. Oke, jadi inti kita main and kita coba sama sih aim for the spot yang kayak missing setelah kita bikin mereka gerak. Kaca dong. Good. Gua, lu. Yuk. Yuk. Pam. Good job. Yep, itu maksud gua. Jadi kayak we try to move them a lot supaya mereka kasih bola-bola tanggung supaya nanti one of us can finish. So that's basically the goal. Kalau misalnya kita main, kalau gue sama Joe tuh tipe mainnya kayak gitu. Jadi nggak kita yang selalu full power, kita lebih ke placement, nunggu bola tanggung baru sikat dari sana. Jadi kayak kita lebih mainin maksain longer rallies lah dibanding kita end the ball early. Ankle breaker. Lu ya. Good lob. Kayak banyakin tengah aja deh. Mereka suka miskom. Maju, Jo. Gua. Maju lagi. Hehe. Sorry, bro lah. Gitu ya, John. Gue stay belakang terus. Karena tinggal highlight. Ede. Jo. Good. Santai. Lu kasih gue video X3. Kalau ini nggak X3. Jauh. Good one. Hebat. Good, Jo. Nice, Jo. Ambil, tahada enak tuh. Hehehe, nice one, Jo. Jo. And yep, jadi Joe ini sebenarnya he's a really good player yang kalau misalnya dia nggak pakai power tuh mainnya pintar, tapi kalau misalnya di saat dia butuh power dia juga ngerti. So that's the great thing about being his partner sih. Hehehe. Jo. Coba. Boleh telat. Oke. Jo. Jo. Gue makin rendah tadi. Iya.
Good, Jo. Kenapa lu tembak kaca? Doa. Good, Jo. Sorry, Rus. And itu maksud gua, how Joe is playing the game. Dia tahu dia bakal kasih Cikita yang dalam tengah. Jadi kayak dia pede juga buat maju, and turns out they cannot balikin. Jadi kayak it's a good point for us. So, oke. Pam! Gue stay belakang. Yeay! Jo, good. Gua aja ya. Gua lob. She. Blok enakan backhand aja. Enggak, sini enggak sempet react. Gue enggak sempet react. Gue udah tangannya di gini. Hihihi. Yuk. Nice, Jo. Stay. Jo. Dua depan. Lu maju. Dua depan. Lagi, Jo. Ale. 4. Kita waktunya pakai strategi boring pedal. Ya. Sorry, Jo, maju. Tiga. Ale, yuk pressure di mereka. Boring ya. Ah, fuck. Golden lu ya. Golden lu ya. Kiri. Go. Go. Good. Lagi, Jo. Keker pemain kanan dulu ya. Yuk, tengah. Jo. Tujuh ya. High break. Oke. Mulai kok kayak kadang kencang kadang. Jo, santai aja. Gue tuan. Yuk, baru 2. Pam. Gitu, brother.
Ambil ya. Bajingan. Dia nggak mungkin bisa mukul itu. Iya, iya. Lu jangan maju. Dia kan maju. Cok. Cok. Cuma 2, yuk. Cok. Ah. 6-2, ayo Jo. Masih potong. And yep, that's game. Kita kalah tie break 7-4. Rusty menang. Ayo Jo. Oke, in this match kita tadi udah sempat lihat Daniel Dennis main, and Dennis itu tipe yang benar-benar gebok. Jadi kayak we decided kalau misalnya kayak one of us tuh ada yang maju, ada yang stay in the back. Kalau in this case gue selalu insist Joe buat maju and me stay in the back. Jadi tergantung sih. Kadang kayak kalau misalnya gue yang lob tanggung, gue yang stay di belakang, Joe yang maju. Tapi kalau misalnya Joe yang tanggung lob, gue yang maju. So it depends on the scenario. Tapi kayak we try to make sure bahwa kita ada satu yang stay belakang untuk mencegah dia fake. Masih ngeker tengah itu. Dia agak kayak gua main ngetot Iya. gitu, jadi gua tahu. Yo. And ya, balik lagi kayak sebenarnya ya yang gue bilang, Dennis tuh benar-benar kalau smash itu dia bagus. And partnernya si Daniel, so they're actually brothers. Dan Daniel ini defense-nya sama overhead bandehannya dia itu lebih better. Jadi kayak kita masih hati-hati kalau lob agak dalam pun dia juga kadang bisa ambil dan potong langsung gitu. See? Satu kanannya jago defense and the other one is basically just smashing the ball. Harusnya gue potong, iya. And yep, jadi kayak kita nggak bisa truly depend si Dennis. What a drop shot. Ya itu kita nggak bisa depend on Dennis bahwa kayak dia bakal smash terus karena dia juga bisa main placement. Jadi kayak ya lumayan sulit tapi kayak we'll try to keep the same strategy si me and Joe. And yep, kita tuh benar-benar kasih bola tanggung dikit pasti kayak dia pasti maju and end the ball. Jadi kayak we try to give him a good lob, maksudnya kayak deep lob tuh yang maksud bahwa kayak gue stay belakang tapi Joe di depan. Even though this point doesn't work out, ya kurang lebih kayak gitulah. Kalau push, kan dia kencang banget. Itu ngedikitnya naik. Iya anjing. Yo. Yo, potong. Oke. Gua, oke. Harusnya sana lu. Untung finish poinnya. Kalau nggak ngomel. Ambil Jo. Good fake. Sah. Kena ujung. Yo Jo.
Jo, coba. Good one. Good lob. Yuk, gue kasih golden ya. Potong. Fence. Yuk. Ambil. Yuk. Let's go, Om. Let's go, Papi. Yuk. Thank you, brother. And okay, for the third match sama third pair hari ini. Jadi kita lawan Handi dan Dani kok. Kalau misalnya Handi sendiri ya, Handi itu riset tuh gue gak tau ya, dia kuat banget. Nanti kayak you'll see in one of the clips, dia bisa kayak hampir back and tap out gitu. And riset dia kuat, dan dia kalau main bola itu very slicey. Jadi kayak bolanya tuh kalau lo kasih kaca pasti mati punya. Karena bolanya slice banget ke dalam. Dan kalau Dianiko sendiri, overheadnya dia tuh variatif. Jadi kayak Dianiko tuh smashnya kencang. Dan he sometimes can do X3 juga di kita. Tapi kayak bandeha dia itu juga lumayan dalam. Jadi kayak selalu kasih double glass. And that's really the vision kalau lawan orang-orang kayak kita. Apalagi yang belum bisa kayak, belum biasa kayak pakai double glass gitu. Maju, maju. Sorry. Good. Nice job. Jo. Good job. Golden. Jo. Bang. Apa sih kalau malas? Malas aja. Kakinya anjing. Ayo, Pi. Ya, let's go. Jo. Satu lagi. Hey. Lagi, Jo. Di sini itu hampir masuk. And Joe doing a little dance. Off. Gua aja. Ayo, Jo, maju, Jo. Lihat nih, keren nih. Maju, Jo. Maju lagi. Oke. Lagi. Haja. Dapat, Jo.
Kiri ya. Kiri. Yes. Ya, maju Jo. Jo lari. Asik. Lagi Jo. Gua stay. Hoki banget itu. Go. Pam. Gendut, yuk. Lagi. Ballerina cappuccina. Majuin, Jo, majuin. What the fuck? Kayak kita terlalu enjoy anjing. Game. Udah game. Thank you, Om. Thank you, Om. Lu kebanyakan udara Jepang berarti. And okay, for the final match kita lawan Daniel and Dennis again. Jadi kayak mereka kayak agak late game tuh mereka makin panas. Jadi kayak they're even better at this point. Seperti yang gue bilang. Daniel tuh benar-benar kalau misalnya defense itu udah lebih solid. And kalau misalnya Dennis tuh very offensive player. Apalagi kalau misalnya dia di depan net. Fuck. Bro. Di sini gue udah coba smash kenceng mungkin dan lucky block. Jadi kayak I mean like itu benar-benar right timing banget raket gue di sana dan dia juga aim ke sana. So bisa lucky point but I'll take it. Let's go, papi. Jo, ambil Jo. Vamos. Pioneer Net hari ini rusaknya. Gue stay. Ya. Oke. Santai. Good. Benar feng shui-nya lu gamsuit gua service. Maju Jo, maju Jo. Jo! Vamos. Yeay. Gini dong. Yang tapia itu loh. 35. Out. Sama 3. Terbang tinggi. Jah. Dah. Yes. Pam. Go stay.
Jadi Daniel ini kayak gue lop-lopin terus. Atau he's gonna hit a bandeja, tiba-tiba kayak preparationnya dia beda lagi, terus tiba-tiba smash. And that's, itu yang bikin susah sih kalau misalnya lawan si Daniel. 5-3. Good low, gitu dong. Out. Masuk. Lagi Jo. Go stay. Yes sir. Salim. Jo, santai-santai. Good Jo. Santai. Dua depan ya Jo. Good lob. Yuk maju Jo. Second serve ya tadi lu call. Iya. Iya anjing gimana anjing. Itu juga ada gini. Ya. Itu good. sorry. Tuhan beserta kita. Lagi Jo. 5-4. Yuk, break. Panas. Santai. Good. Jangan TikTok. Good. Santai. Gila. Hah? Sudutin aja. Iya. Enggak kan gue setup buat lu matiin. Pam! Thank you. Okay, that's all for the video. Jadi kayak hari ini tuh benar-benar cukup seru. I think like we're all in the same level sih menurut gua. Kayak kita mirip-mirip levelnya karena kayak rally kita tuh hari ini tuh panjang banget. Ada yang kayak first game aja tadi kita bisa kayak take like 31 minutes dan itu lama banget. Itu sampai tie break terus kayak kita main. Ya pokoknya rally panjang semua sih. Bahkan kayak kalau misalnya gue masukin semua rally-nya mungkin kayak wah bisa lama banget post videonya. See you in the next video.